see käis ka praegu. Ma ei saa ei, ma olen hankida Интересно, это самый столбик, и у нас около дома Они сейчас с этой стороны готовы. Были там и будет ну это ладно. Итак, tere kõikidele kohalviibijatele, volikogu liikmed, külalised, ettekandjad. Meil on täna ka ajakirjandus istungil, kus ajakirjanik Virumaa Teataja. Lääne-Virumaa uudised. Ja ettekandjad Taimar Truia Kunda Sadama juhatuse liige, vallasekretär ja planeerimise ja maakorraldusspetsialist. Hetkel on Mati alles teatanud, et ta puudub. Täna Elju Rästa jääb hiljaks natukene ja Jelena Fjodorova ka praegu puudub. Saabus vallavalitsuse liige. Tervist. Päevakord on täna on ilmselt siis selle koosseisu viimane volikogu istung. Neid istungeid on olnud 4 aasta jooksul 46, täna on 47. volikogu istung. Ja selle viimase istungi päevakord on ekraanil, 6 punkti. Kas on ettepanekuid selle päevakorra muutmiseks? Kaido Kentken, palun. Ma teeks ettepaneku see minu poolt saadetud eelnõu, et see tõstaks ka päevakorra alla, mitte informatsiooni alla. Nii, ettepanek tuli, jah. Ja see on õigustatud ettepanek sellepärast, et selle ettepaneku kui kinnitatakse, siis me peame selle otsusega vastu võtma. Nii. Paneme kas on teisi ettepanekuid? Kas nüüd saan õigesti aru, et me nüüd lisame jälle päevakorda? Me ei lisa päevakorda midagi, mina saatsin volikokku, saatsin lihtsalt eelnõu üldjuhul pannakse päevakorda. Mitte informatsiooni väljastatud päevakorras olnud, nii et me võime selle panna järgmise volikogu päevakorda. Mis on sinu ettepanek? Panna järgmise volikogu päevakorda. Järgmist, nagu ma ütlesin, järgmist volikogu ilmselt sellel koosseisul ei tule. No siis tuleb uuel koosseis. Aga see materjalid on teile välja saadetud õigel ajal ja siin, kuidas me päevakorda muudame, siin see ei ole vastuolus ühegi korraga. Nii et palun praegu märku anda, kes on selle poolt, et tõsta punkt 6.1 päevakorra punkti 5 järel 6. ja informatsioon jääb 7. Palun praegu märku anda, kes on selle poolt.
1, 2, nii, siin on see on 3. Palju meid on üldse praegu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18 liiget, 15 on poolt. Päevakorda tõsta, tõsta see punkt 6.1. Kui sul arvud ei klapi, ma arvan. Klapib küll. Kes oli vastu? 3 ei hääletanud. Ma vastu, jah. 4 ei hääletanud. Kes veel oli? 4 ka ei hääletanud. Jaa, ma lugesingi. Eile sina ka? Ei, mina olin vastu. Siis on 4. Siis on 17. Tähendab 14 poolt. Jah. 14 poolt ja 4 on vastu, jah. Seda ei ole küsitud. Kes ei hääletanud? 2 olid vastu, kes ei hääletanud? 2 ei hääletanud siis. Mina ka ei hääletanud. Jah, 2 oli vastu, 2 ei hääletanud. Aga seda poolt küsitud ja erapooletuid ka ei küsitud, et korrektne oleks ikkagi seda ka teada. Ja need on erapooletud, kes ei hääletanud. Ei ole. Nii, aga see muudatus, päevakorra muudatus on nüüd vastu võetud 14 poolt häälega ja see on siis 6. punkt ja informatsioon on 7. punkt. Päevakord on selline, nagu parandus praegu on tehtud. Palun, kui rohkem ettepanekuid päevakorrale ei ole, siis palun käega märku anda, kes on päevakorra kinnitamise poolt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 poolt, kes on vastu. 1, 2, 3. Nii. 3 on vastu, aga päevakord on kinnitatud 15 poolt häälega. Ja läheme kohe esimese päevakorrapunkti juurde, Kunda sadama tegevused ja arengud ja meil on täna külas Taimar Kruia, Kunda sadama juhatuse liige. Palun. Ja tervist kõigile, Taimar Kruia, et Kunda sadama juhatuse liige, et lühidalt võtan siis kokku meie, ütleme siis viimase 3 aasta tegevused, peaaegu 3 aastat. Ja räägin natukene siis arenguplaanidest ka. Et ettekanne ei ole pikk, ei ole palju slaide, rohkem tegude kui jutumees, et selles mõttes küsimused on teretulnud, et üritame vastata. Et kas kõigile on näha, et kiri on natuke võib-olla väike, aga Kunda sadam on siis investeerinud tehnika uuendamisse ja siis nii-öelda taristusse 3 aasta jooksul üle 15 miljoni euro. Et see on siis nii-öelda, jah, nagu ma ütlesin, et tehnika ja taristu, et see ei sisalda siis sadama enda ostu, mis on lisaks. Sellega kokku oleks summa üle 40 miljoni. Et praktiliselt kogu tehnika on peaaegu juba välja vahetatud. Et siis mõned üksikud materjalikäitlusmasinad või laadurid on veel vahetamata, siis suuremate, efektiivsemate vastu. Et, ja see on siis nii-öelda, esiteks on kütusekulu vähenenud, aga teiseks on ka tegelikult kiirenenud laevade käitlemine. Ja nagu siin on näha, et sisuliselt, kui see oli 2018 aastal alla 200 tonni tunnis, siis hetkel on juba üle 250. Et ligi veerandi võrra kiiremini. Et see võimaldab rohkem laevu käidelda ja rohkem tonne nii-öelda aasta jooksul ja samas on tegelikult see laevade käitlemise aeg lühem, mis tähendab seda, et on vähem tolmu, vähem müra, kõike seda. Ja samamoodi oleme ka tegelikult ehitanud kinniselao
tuleb ilmselt järgmisel aastal üks veel sama suur, kui mitte suurem juurde. Et see samamoodi võimaldab tegelikult kaupu tuua päevasel ajal lattu ja siis laevade laadimise ajal öösel on siis nii-öelda linnaväel müra vähem. See on nagu kõigile ka kasulikum. Ja loomulikult praegu ei ole lihtsalt võimalust olnud, aga uue laoga ilmselt tekib ka võimalus rohkem teravilju Kunda kaudu käidelda, et ilmselt sobib see ka kohalikele põllumastele. Siis jah, tegelikult investeerisime ka väikse elektrijaama eelmisel aastal, õigemini 250 kilovatt. Et samamoodi võimaldab meil tegelikult efektiivsemalt oma tööd teostada, et kuskil üle poole tarbib sadam ise ära. Ülejäänud siis läheb võrku. Võib-olla nüüd natukene plaanidest, et siin on nüüd näha nagu kaks eraldi osa, et siis nii-öelda põhjapoolne, mis on vasakpool näha ja lõunapool. Et ütleme siin lähiaja arendus oleks siis see, mis on sellise pruuniga või tumedaga märgitud seal, et seal on vaja siis, ütleme, et kui nüüd vaatame vasakpoolset pilti, siis väikelaeva sadam tuleb osaliselt ära täita, et siis nii-öelda see kollane joon on see idakalda tee, mis sai tegelikult nüüd sellel aastal valmis. Mööda seda on võimalik siis puiduplatsidel autodel sõita otse ilma siis nii-öelda avalikule teele minemata kaile ja laevu sealt kaudu nagu laadida. Samamoodi jälle, et see koorma vähem Uus-Sadama teeb meie enda laadimised efektiivsemaks ja ka ohutumaks. Siis nüüd, mis on veel selline pikemaajalisem protsess, on tegelikult selle kaide ehitus, mis nüüd ilmselt on järgmine asi peale seda, kui me saame tehtud uue kinnise lao, ja siis nüüd paremal slaidil on märgitud pruuniga nii-öelda avatud platside alad, mis on veel välja ehitamata. Et need on plaanis siin ka lähiaastatel ära valmis teha, et võib-olla õnnestub siis ütleme klientidel, kes hetkel ei ole Sadama territooriumil, ma mõtlen seda nii Metsaforestit, kes siin üleval asub Lemexit kui ka all Stora ja Olmeri, et ehk õnnestub nemad ka saada nii-öelda siis sadama pinnale laoplatsidel, et siis kogu see transport laeva käiks siis juba mööda siseteed. Aga selles osas nagu läbirääkimised käivad tegelikult veel praegu ja teatud huvi nagu Stora puhul on olemas, et me peame lihtsalt looma neile soodsad tingimused selleks. Ja siis ja ka kaide ehitamise juurde tagasi tulles, et see on nagu väga, väga kallis ja keerukam protsess tegelikult, et selle vasakpoolse pildi peal on näha, et meie soov on, et tekiks ühtne pikk kailiin, mis võimaldaks tegelikult nii-öelda 3 laeva asemel sinna silduda 4 laeva. Aga nüüd selleks, et seda ehitada, tähendab seda tegelikult, et meil on vaja sisuliselt ehitatav kai võtta ekspluatatsioonist välja, aga hetke sadama hõivatuse tõttu on seda sisuliselt võimatu teha, mis tähendab seda, et me peame ehitama enne lisakai, et meil oleks nii-öelda 3 laeva kogu aeg võimalik vastu võtta. Võin öelda, et ei tea, mis tänased ehitushinnad on juba, aga siin paari aasta tagune info oli, et ühe kai ehitamine võib maksta kuni 8 kuni isegi võib-olla 10 miljonit eurot, et see on väga suur investeering. Seda niimoodi ülepeakaela ei saa teha. Samas tegelikult kai investeeringuid vajavad remonti ja see on, ma arvan, et mõne aasta küsimus, kui me peame nende asjadega edasi minema. Aga nüüd see sama asi, et kui nüüd seda joont vaadata, siis tegelikult
läheb see osaliselt detailplaneeringust välja. Tähendab seda, et selle plaani teostamiseks ilmselt on vaja muuta detailplaneeringut. Kõik teame, et see ei ole lihtne protsess, aga sellega tuleb mingit pihta hakata, kui need plaanid nagu on soov ellu viia. Ja see samamoodi tegelikult põimub selle Rooro laevaliiniga tegelikult, mille vastuvõtmiseks tuleb siis tegelikult ehitada sellised kaid, kus on võimalik Rooro laevu käia. Antud sellele pildil on näha tegelikult nii põhja kui ka lõuna osas Rooro randid. Et vastavalt sellele, kus on hetkel võimalik laevu vastu võtta, et seal see Rooro laev vastu võtta. Et jah, kindlasti on kõigi küsimus, et millal siis see nii-aga Rooro laevaliin võiks käima hakata. Ega ta lihtne ei ole selles mõttes, et siin on tulnud vahepeal ka mõned tagasilöögid, et nagu see sama raudteelõik Kunda Rakvere, meil oli lootus, et võib-olla ostab Eesti Raudtee selle ära ja võtab oma opereerida, mis annaks siis klientidele teatud kindluse ja ka meile tegelikult mingid investeeringud teha, aga kahjuks see nagu ei õnnestunud vähemalt praegu ja see annab tegelikult ka mõningased tagasilöögid. Aga selles mõttes ka meie läheme oma plaaniga ikkagi edasi ja ma usun, et ma arvan, et 3 aasta jooksul me kindlasti tahaks juba seda nii-öelda lisakäid ehitama hakata, et kuidas seal nende Rooro-kaide asjadega läheb, et nagu me juba ütlesin, et vaja detailplaneeringut muuta, palju see aega võtab, et seda siis näeme. Ja tegelikult siin on näha ka seda laiendust siis kaide osas lääne poole. Et looduslikult on nagu väga soodne seda teha, seda on üks madal koht madaliku poole, et kui sinna minna, et see oleks nagu sadamale kõige kasulikum. Et oleks võimalikult lähedal ladustamisplatsid ja sealt kaudu saaks laeva laadida. Et siis sisuliselt võib selle kai siis tõmmata nagu pooleks ülevalt alla, et kaupade käitlemine jääks põhiliselt siia nii-öelda ida poole paremale ja siis Rooro liiklus käiks kõik mööda seda vasakut äärt ja siis ramp oleks nii-öelda see põhja otsas. Et need omavahel nii-öelda risti sõidaks kaup ja ütleme siis puistekaubad ja siis Rooro liiklus. Et selline on see mõte praegu. Nagu ütlesin, et siin on palju vaja tegelikult ära teha ja ma saan aru, et tegelikult ei ole valmis ka Loviisa sadam veel, et nendel on seal probleemid nii-öelda lahendamata maade osas, et seal laienduskuhu peaks tulema Rooro siis ootealad, et seal on eraisikud ja nendega tehakse kokkulepped. Aga ma saan aru, et nad ise on öelnud, et nendel on see nagu lihtsam, et selles mõttes inimesed soovivad neid kokkuleppeid sõlmida ja lootust on, aga lihtsalt see võtab natuke aega. Ja teine asi on ka see, et ega hetkel on laevandusturg väga kõrge tipus ja võib-olla ei ole kõige nagu õigem aeg hetkel laevaliini operaatorit otsida, aga kõik muutub ja tuleb õige aeg ja ma usun, et küll see laevaliinist ka sõitma hakkab. Vist ei oskagi nagu rohkem lisada, et võib-olla on mingid küsimused, siin on need pildid siis, mis tehnikast, mida oleme soetanud ja all vasakul nurgas on näha ka laevplatsid, mida me oleme siis ehitanud. Seal tegelikult see meres olev osa on ka juba täidetud ja välja ehitatud ja seal nii-öelda ida poolt on siis ka idakalda tee suures osas valmis.
jah, ma kuulen küsimust. Ma Sadamaa tee elanikuna muidugi tunnen head meelt, et need lahtimistplatsid ja ida poole lähevad. Et vastu maju nagu nad lähevad eemal ikkagi, mis praegu meile väga häirib, seal on ju terve rivi veel maju. See on muidugi positiivne ja positiivne on ka see, et see roheala 2 tee vahel, nii Vana-Sadama tee kui uue vahel jääb alles. Nii, ja ma eeldan, et ka inimesed saavad vabalt edasi randas võita. See võimalus jääb ja plääž jääb, et sinna siis midagi lähedusse nii väga ei tule, et inimesed saavad ikkagi superranda minna ilusti, autode parkimisplatsid on seal siis olemas või tulemas. Vot need on need, mis tahavad veel nagu kinnitust saada. Siin on näha meile parempoolse selle pildi peal ka, et see roheliseks värvitud ala, et tegelikult mingid mõtted on, et mingis osas võib-olla peab see jääma siis Rooro liikluse puhul veokite ootealaks, aga tõepoolest selles mõttes, et ei pea seda nii-öelda kõike ära asfalteerima, vaid sinna vahele võib tõesti ka roheline riba jääda, et selles ei ole mingit probleemi. Aga loomulikult, kui siin vaadata seda vasakpoolset pilti, et kui see nii-öelda laiendus sinna lääne poole tuleb, siis võib-olla ei ole isegi vaja neid kasutusele võtta, neid kinnistuid, mis on nagu rohelisega praegu värvitud on, et võib-olla mahub see kogu liiklus ära sinna lääne pooles. See on see alumine kolmnurk, jah? Jah, just, see helesinisega märgitud, mis on lääne poole välja joonistatud. Jah, kui vähegi võimalik, siis oleks see muidugi lahendus, et kohalike inimeste kodusid ei tohiks puutuda, kui vähegi võimalik on. Nii, Koit, palun. Ma aru, et siia lääne poole hakkavad ka vaevaks siis siin tulla? Ei, absoluutselt mitte. See on hästi tormide avatud selle. Ja ei, sinna ei hakka laevad, see on lihtsalt ja ida poole selles mõttes, et see ülevalt alla pikk joon ja siis mis siis on nii-öelda ida-lääne suunas on all nii-öelda uus kai, mida hetkel pole välja ehitatud. Nii, kas on veel küsimusi? Kuidas see realistlik plaan võiks olla, et millal võiks olla Rooro kai valmis ja laev hakata Loviisa poole turistidega minema? Nagu ma ütlesin tegelikult, et ilmselt enne 3 aastat me seda lisakaid ehitama ei jõua mingil juhul hakata. Et ilmselt pärast, ja see sõltub ka, nagu mainisid, need detailplaneeringustega. See õnnestub, mitte enne 3 aastat. Oleks see, kui saaks ehitama hakata, pluss ehitusaega otsa. Jah, saaks ehitama. Aga vähemalt on tahe olemas ja... Tahe on olemas, jah. Aga tänad. Koit, palun. Hiljuti valmis teile paar kinnistut, et mis teil sinna plaanis on teha? Laaplatsid. Kus kohas millised kinnistut? Mis siin meil volikogus otsustamisel olid? Siis idapoolsed kinnised. Idapool, see on tegelikult selle pildi pealt näha ka, see on see pruun ala ja siis sellest kõige parempoolsest pruunist alast nüüd siia allapoole ka jääb, mis tegelikult on juba puiduplatsina kasutuses ja siis see pruun ala ilmselt on samamoodi plaanis tegelikult võtta kasutusele puiduplatsina ja võib-olla siis õnnestub see Stora sinna kutsuda meeldib. Kas on veel küsimusi? Natuke küsin selle idapoolse ala kohta, et meil on hulk maad on seal valla omandis, et osa maad on muidugi siis Lontova elanikele lähedal, aga see põhjapoolne osa, et millised võiks olla ideed, et mis tulevikus siis saaks sinna nagu edasi teha, et milline on teie nägemus? No tegelikult sadama huvi on ikkagi mereäärt arendada ja sadam oleks kindlasti huvitatud tegelikult sinna nii-öelda ida poole edasi minema. Vähemalt on ise mõelnud ja välja joonistanud, et see, kus nii-öelda sadam liitsiht jookseb, et võib-olla sinna maani võiks nagu küll olla siis nii-öelda sadamamaa, et me näeme küll, et sinna poole arendada edasi. Mitte nagu linna poole, vaid pigem mööda mereäärt ja ida poole.
on ka ette näha uusi töökohti olemas? Tegelikult meil isegi praegu on mõned üksikud töökohad nagu juba juurde tulnud ja kindlasti Rooro liini avamisega tuleb neid oluliselt rohkem juurde. Nagu ma veel kord nüüd aru saan, et tähendab seda Sadamatee elanike üle teed, et seda tee puudu, kus praegu see roheala on, mis on juba siin otsustest läbi käinud, et see jääb sinna rohealaks, mis Sadamatee elanike majade vastus on. Ikka liigute ida poole sealt. Ma mõtlen, millist nüüd täpsemast? Te mõtlete seda, mis on nagu rohelikasega märgitud on? Just täpselt, jah. Ja kus on individuaalelavad Sadamatee omad. No need ma näen, et siit Stora, no jah, nad lähevadki sinna Stora vastu, siit kaardi pealt on ju näha, sest osad on ju... Stora on see kõige alumine plats ja siis järgmine... Ja kui see Stora nüüd on plaanis tulevikus siit ära tõsta sinna ida poole, no see on muidugi väga hästi siis meie suhtes. Just, aga kuna see on Stora Enso enda maa, et me nendega kokkuleppele saame. Aga meil ei ole ambitsiooni nagu selles mõttes detailplaneeringust väljapoole küll kuskile areneda, et need samad, mis on rohelisega märgitud, on need kinnistud, mis on siis see Uus-Sadamatee ja Sadamatee vahel. Need on sellised kinnistud, mille osas nagu me ei ole otsust võtnud, me ostsime need oksjonilt, RMK pani nad müügi ja nii-öelda edasise arenguga, aga mis sinna tuleb, nagu me hetkel ei oska öelda. Nagu ma mainisin, võib-olla on need vajalikud siis Rooro laevaliikluse avamiseks veoautode ootekohana, aga võib-olla ka mitte ja kui suures ulatus me ei ole nagu veel otsust teinud. Hetkel ei ole plaanis neid arendama veel. Tohib veel küsida? Jah, palun. Raudtee pikendamine Sadamani, on see teil kuskil plaanides, mõtetes, millal see võiks juhtuda, kui reaalselt seda üldse peate? Ma väga loodaks ja tahaks tegelikult, et see oleks riigi prioriteet, et kogu infra vähemalt, mis on oluline, ühendab sadamaid ja muid transpordisõlmi oleks nagu tegelikult riigi kätes ja välja ehitatud. Et see võiks olla ideaalis niimoodi. See investeering on üsna suur. Tegelikult riigi mõistes ilmselt mitte eriti, aga ütleme ühele ettevõttele, on see siis sadam või keegi teine, on see ilmselt liiga suur. Teie nagu initsiatiivi nagu üles ei näitaks? Kõik oleneb jälle, et hetkel me ei näe sellist kaubavoogu, mida see võiks juurde anda, et kui oleks kaup taga ega rahad imesid, siis võiks see välja ehitada küll. Aga hetkel me ei näe seda. On teile kaubamaad kasvanud ajas või kahanenud? Jah, selles mõttes me oleme vaikselt, aga pidevalt ikkagi kasvatanud. Tegelikult, et 2018, kui Sadam sai ostetud, siis oli suhteliselt hea aasta, 2019-2020 olid väiksemad, kuskil sinna 1,5 miljoni juurde. Sellel aastal ma ise loodan väga, et tuleb rekordaasta. Et 2011, kui ma ei eksi, oli Sadama kogus 1,827 miljonit tonni, et me tahaks sinna juurde teha võib-olla isegi natuke juurde. Hetkel see aasta on nagu hea, kuidas edasi võiks jääda. Ja mis need kaubaliigid teil põhiliselt välja lähevad? Puit, hakkepuit? Jah, ega selles mõttes meil uusi kaupu väga juurde pole tulnud, välja arvatud, et üks uus tehas hakkab puidugraanulit tootma, mis on uus teistsugune toodang, et söestatud puidugraanul, et see esimene koorem on tegelikult laos ja seda peaks hakkama tulema, aga muidu on suuresti samad kaubagrupid, et hakkepuit, ümarpuit, sisse tuleb killustiku, nüüd on klinkri import on üsna suur sellel aastal olnud, tegelikult Fundo Nordic on nüüd saanud väga suure mahu sellel aastal. Et nagu me oleme ehitanud välja avatud laoplatse asfaltkattega, see võimaldab tegelikult tuua rohkem killustikku Fundo sadama kaudu. Ja kinnised laavad annavad samamoodi logistilise eelise, et tuleb see teravili või graanul siis kinnisesse lattu ja need samad autod peavad siis üle Eesti selle killustiku siit laiali.
varem selliseid võimalusi nagu ei olnud, et see on olnud kindlasti ka väikse sellise positiivse tõuke sellele kaubavoolule, et ilma investeerimata ei oleks ka saanud teha. Graniitkillustik ilmselt? Graniitkillustik, jah, just. Tee-ehitus? Jah, pindamised ja betoonitõestab üle. Kas on veel? Veel küsin, et need vanad elamud, mis nüüd teie territooriumil juba on, need lähevad lammutamisel, jah, see vana pikk hoone ja ega selles mõttes ütleme nii, et detailplaneeringu alal kuulub kõik peale 3 korteri Kunda sadamale. Et just samas sadama täna 4 hoones on 3 korterit, kus me ei ole saanud nagu kokkuleppele. Et ma ei tea, mis sellest saab, selles mõttes, et me oleme teinud korduvalt pakkumisi alates 2019 aastal, et oleme tõstnud oma pakkumist ja kui ütleme, see on laias vastus, me oleme nõus maksma 5-kordse turuhinna, aga tahetakse 10-kordselt ja meil on seal kääride vahel ja majanduslikult ei ole mõistlik seda teha ja sellepärast see kõik kahjuks seisab. Nüüd on vist küsimused otsa saanud, mulle tundub. Ei ole rohkem küsimus. Üks küsimus veel, et ma saan aru, et see väikesadama ala läheb teil täitmisel, aga ega mingit väikesadamat arendada teil plaanis ei ole ilmselt. Teil tegelete kaupade veoga ja me oleme mõelnud selle peale tegelikult, et noh, ega ta ilmselt nagu rahaliselt mõistlik ei ole, aga samas miks ei võiks ühel sadamal olla ka väike hobi, et ma nagu ei eita seda absoluutselt, aga noh, kuhu seda nagu teha saaks, et ilmselt siia lääne poole otsa ma ei näe seda võimalust ja siis ei oleks tegelikult kõik nii-öelda käiks ka risti kaubaliiklusega, et kui üldse, siis peaks olema seal läänepoolne külg, et võib-olla sinna saaks midagi teha. Võib-olla see sama koht, kus see madalalt praegu on, kus on hulka välja joonistatud, et see võiks olla tehniliselt sobiv koht. Ma ei tea, kui palju sealt nagu lääne poolt neid liivasid uub, aga võib-olla see võiks olla. Et me ei ütle ei, et see kunagi ei võiks seda tulla. Kundasugusel linnal võiks tegelikult olla see koht. No nii, nüüd on küsimused küsitud, vastused saadud. Ma usun, et mõlemad osapooled, nii volikogu kui Kunda sadam on selle kohtumise üle rahul, küsimused esitatud ja vastused kuuldud. Aga lõpetuseks on midagi veel öelda? Ja ma tahan tegelikult tänada, et selles mõttes meil on olnud meeldiv koostöö teie kõigiga ja asjad on liikunud edasi ja ma loodan, et läheb ka edaspidi, et meil on nagu ambitsiooni kasvamisega ja arenemiseks küll ja ma usun, et tegelikult koostöö tuleb kasuks kõigile. Aitäh teile! Aitäh Kunda sadamale samamoodi, kes meie vallas töökohti annab ja keskkonda arendab. Aitäh! Nii, läheme siis päevakorraga edasi. Teine päevakorrapunkt, Viru-Nigula valla jaoskonna komisjonide moodustamine ja liikmete nimetamine ja annan sõna vallasekretärile, palun. Tere veel kord kõigile, et 27. septembriks on vaja volikogul siis kinnitada jaoskonna komisjonid ja nende liikmed, nimetada nende liikmed. Ja eelnõus siis olen välja toonud need isikud, kes on oma nõusolekud mulle esitanud, ankeedid on täidetud, allkirjastatud, võimalus oli ka erakondadel ja valimisliitudel esitada igalühel oma kandidaat jaoskonda, seda võimalust kasutas siis üks erakond ja üks valimisliit. Keskerakond ja valimisliit tasakaal.
nende isikud, kandidaadid on siis valimisjaoskonnas number 2, see oli ka nende soov. Ja valimisjaoskonna number 2, mis on asukohaga Kundas, tegime ka natuke suurema, sest tema teeb ka asukohas hääletamist ja on lahti siis terve nädala jooksul. Töötab siis terve nädala. Ja eelnõus on ettepanek siis esimehed on olemas ja liikmed ja ka asendusliikmed. Kas on küsimusi? No, küsimusi ei tohiks olla, kui kõik on oma nõusoleku andnud ja selle jaoskonnakomisjoni nimelise esitamise teeb vallasekretär ja kõik ettepanekud on eelnevalt tehtud, siis on meie kohus see eelnõu kinnitada. Ei ole vastu. Palun käega märku anda, kes on jaoskonnakomisjonide moodustamise ja liikmete nimetamise eelnõu kinnitamise poolt. Nii, siin. Hoid, sul ei ole kätt püsti, jah? Ja ma jääneta. Nii, ja siin ei ole Olav. Olav. Nii. Meil on 19, siis 18 poolt. Ja Hoid ei hääletanud, või oled vastu? Ei hääletanud. Ei hääletanud. Viru-Nigula vallavolikogu võtab vastu otsuse moodustada Viru-Nigula vallavolikogu valimisteks 3 jaoskonnakomisjoni ja nimetada nende liikmed järgmised. Ja siin on siis ka valimisjaoskond number 1 Aserist liikmetega, esimees on Helen Oras, valimisjaoskond number 2 on Kundas, esimees Ene Mutika, liikmed, asendusliikmed ja valimisjaoskond number 3 Viru-Nigulas, esimees Heli Soomer ja liikmed ja asendusliikmed, nii nagu seadus ette näeb. Otsus jõustub teatavaks tegemisest. Aitäh! Kas keegi ehmatas jälle ära? Nii, 3. päevakorrapunkt. Viru-Nigula valla arengukava ja eelarvestrateegia muutmine ja ettekandja on finantsjuht Maie, palun. Tere õhtust. Käidud ka TV Ojal, aga ta on ja siis üritame hakkama saada vajadusel Raido abistatud. Oi, kui kõrge laul. Nüüd vist istumiseks või? Sirge seljaga istumiseks. Tähendab, hakkame jah, alustame, ma tegin väikse esitluse PowerPointis, et niisugused üldised asjad ja olulised, et alustame sealt. Esiteks, kas on väike tekst või? Nüüd on nähtav või plussist lasta suurem. Mõned mõisted nagu ikka meelde tuletuseks, et eelarvestrateegia on rahalisi võimalusi käsitlev finantsplaan siis arengukavas püstitatud eesmärkide saavutamiseks. Ja vallavalitsus vaatab iga aasta üle eelarvestrateegia ja siis vajadusel esitab volikogule kinnitamiseks. Ja volikogu peaks kinnitama iga aasta 15. oktoobriks ja minul on kohustus esitada Rahandusministeeriumile siis 30. oktoobriks kinnitatud eelarvestrateegia. Olulisemad muutused netovõlakoormusest, see on praegu eelnõu tasemel, aga see nii tuleb, et aastatel 2022 kuni 2024 siis tõstetakse seda ülemmäära 80%-le, et see tähendab, et nagu on rohkem võimalik laenu võtta ja siis alates aastast 2028 25 kuni 7 ja siis hakkab ta langema 5% kaupa alates aastast, jah, aastal 2028 ja siis lõpuks on ta 60% tagasi. 25. siis on ta 75 ja niimoodi ta siis langeb kuni 60. Ja
edasi siis olulisemad põhimõtted, et kulud on planeeritud konservatiivsed, tulude kasv keskmiselt 2%, kulud 1–1,5% ja siis investeeringute omaosaluse katmiseks on planeeritud võtta pangalaenu. Investeerimistegevus, ma tõin siin numbrid välja, pärast vaatame ka tabelit, et siis aastatel 21–25, et siis erinevatel aastatel 1,3 miljonist siis 2,5 miljonini viimasel aastal. Ja siis valla laenukoormus, siis nagu ütlesin, et selle investeeringute omaosaluse katmiseks suureneks siis alljärgnevalt. Siis aastal 24, seal tuleb ka viimasel slaidil, ma tegin ülevaate laenukoormusest, et siin tuli küsimusi, et on see balloonmakse, see 1,8 miljonit. Mis siis ühes, tuleb nagu ära maksta, leping on niimoodi koostatud. Finantseerimistegevus, siin ma siis kirjutangi lahti, et oleme eeldanud siin eelarvestrateegia koostamisel, et Swedbanki laenude balloonmaksed, 2 laenu on siis summas 1,68 miljonit eurot refinantseeritakse. Ja siis mõningad korrigeerimised siis seoses sellega ongi, panin kirja, mis teil oli kodu saadetud, et lehekülg siis 14, et tulenevalt siis sellest sai korrigeeritud investeerimistegevuses finantskulusid ja lehekülg 19 siis finantseerimistegevuses seda laenukohustust. Need on siis kollasega markeeritud praegu. Ja nettovõlakoormus, et see siis on meil normi piires siin aastatel ulatudes ka siis 32 kuni ligi 42% viimasel aastal. Ja lubatud ülemmäär on siis 80, aga aastal 25 juba siis 75 hakkab tagasi langema. Ja siin on siis silmees visuaalselt veel nettovõlakoormus, see kõrgem sammas on siis, kui palju me tohiks laenu võtta, et ülemmäär ja siis sinised sambad on siis, et meie prognoositav laenukoormus siis eelarvestrateegia järgi oleks alljärgnev siis. Ja siin nüüd ongi laenudest väike ülevaade, aga tuleb ka suuremaks lasta, et seal valgel väljal ja siis uuesti üles, valgel väljal on siis aastamakse, nagu näha, et 21 aasta, seal on 364 000, siis 22 on 363 peaaegu sama, aga siis nagu näete edaspidi, siis intress hakkab ka langema, 23 on 500, ligi 550 ja aastal 24 siis ongi need 2 balloonmakset, mul on seal kirjas 2 Swedbanki laenu. Sõna ei ole taha kirjutatud, aga need 24 kohe tuleb ja on taha kirjutatud. Et need on need balloonmaksed, siis ilmselt siis laenude üle otsustamine on volikogu pädevuses, et nendega peaks tegelema hakkama, ma arvan, aastal 23, et siin on veel aega. Et siis mis edasi teha. Et ilmselt jah, refinantseerida. Ja siis 25, seal juba on ainult üks LHV laen, nagu näha, ja kui intress on väike ja siis edasi 26-27 jäävad hetkel eelarvestrateegia perioodist välja, tulevad siis edaspidi lauale. 27 on ka balloonmaksega tegemist, aga õnneks on väiksemas summas see LHV. Et see on ülevaatlikult kõik, et kui siis on soov, vaatame need investeeringuobjektid üle, on see tabel, seal on ka kollasega markeeritud, mis on uued. Ja seal on siis ka kollasega see laenu võtmine, korrigeeritud ja siin siis need kollad poole võtlas. Tohib sellelt lehed küsida ühe rea kohta? Kuidas? Tohib küsida ühe rea kohta sellelt lehed? Personalikulude rida on aastast aastasse 5,5 miljonit, et mingisugust palgatõusu absoluutselt ei planeeritagi. Et isegi miinimumpalk ajas kasvab, et olete planeerinud personalikuludesse
2024. aastani 5,... No ega nii kaugelt tulevikku me ette ei tea, et see on konservatiivselt. Kõige olulisem on aasta 2022 ja siin on nagu väike kasv ja see nüüd täpsustub, kui kohe hakkab meil ongi juba eelarve tegemine käivitunud tegelikult, et siis selgub, sest kuna äsja ma ka siia sõites raadiost kuulsin, et õpetajate palku hakatakse kavas tõsta 5%, ehk siis korrigeeri, vaatame, kuidas see number kujuneb, aga see on prognoos ja pikaajaline eelarvestrateegiat täpsustabki eelarve, et niimoodi see asi käib. Mina oleks planeerinud kindlasti mingi 3% tõusu sinna oleks võinud. Ma nii palju nagu täiendaks, et ega see, kui palgafondi maht samaks jääb, ei pruugi tähendada, et palgad ei tõuse. Aktiivsuse varal seda palkasid tõsta. Aga mis me ikka siin 5 aastat ette vaatame, et me ju ei tea. Et neid kaugeid perioode jah, õige. Et aga tõesti, et kui tuleb vaadata struktuuri ja efektiivsuse arvelt on ka võib-olla võimalik midagi ära teha, et ei tea, palgafond võib ju suht vähe muutuda. Aga kindlasti on meil iga aasta see ülevaatamisel ja need muudatused pikemas perspektiivis võivad tulla sisse. Jaa, sest kui me nüüd hakkamegi uut tegema, Eve väitis, et arengukava põhjalikum muutmine tuleb nüüd järgmine aasta, õigemini ta alustab juba novembrist töögruppide kokkuvõtmisega ja siis vastavalt, kuidas näiteks see aasta nüüd on lõppenud, need majanduskulud korrigeerime uuesti 23-24, et see on seda pikaajalist prognoosi ei saagi ju kunagi panna niimoodi täpselt paika. Korrigeeritakse, vaatame, kuidas see aasta on lõppenud, kuidas kulud on, selle pealt siis. No jah, väikse tõusu võib planeerida. No väikse tõusuga, jah. Siis ma iga aasta küsin ühte sama küsimust viimast 4 aastat, et liigsete varade suunamata jääk aasta lõpus. 2022 32 712 eurot, 2023 1942 eurot ja nii edasi, et 1942 eurot likviidseid varasid. See muutus nüüd tuli sisse, kui ma neid laene korrigeerisin, enne oli see number suurem, aga ka hetkel see ei ole mingi, selles mõttes mingi nagu kivisse raiutud, et kui nüüd investeeringutes midagi muutub, pole meil vaja nii palju laenu võtta ja muutub kogu see rahaline pilt, et see prognoos on, kui me teeme need investeeringud, nagu on seal tabelis kirjas, siis on meil vaja nii palju laenu võtta ja kui need kõik kulud-tulud niimoodi realiseeruvad. Hetkel me ei tea, võib-olla tulumaksu laekub hoopis rohkem kui 2%, mis sul on planeeritud. Et selles suhtes pikaajaline prognoos vaadatakse iga aasta üle ja täpsustatakse kõik olulisemaks esimene aasta, et just mille baasilt praegu või eelarve tegemine. Et siis oleks võinud lihtsalt mõne investeeringu väiksemas mahus planeerida, see oleks ka mitte mingit küsimust. No just, lihtsalt see number näeb väga kummaline välja, et suur valde oli liikviidselt varast 2000 eurot. See oli vähe suurem, aga nüüd viimase muutusega kukkusta silma. Olgem ausad. Aga peaasjalt on positiivne. Kindlasti. Ja ega need investeeringud kindlasti muutuvad. Siin võiks mulle isegi vaada mürki võtta, et vaevalt see 1942 aasta lõpu jääb käega. Et seni on õnneks need jäägid on veel suuremad, kui meil on planeerinud ja tundnud suuremad, et siiski meil on nagu väga bilansilt raske. Aga kui vallavalitsus hästi pingutab ja kõik teeb ära, mis me ette anname, vaata. Nii, lase veel nüüd ettekandjal edasi rääkida. Et võib-olla siis liigub allapoole, vaatame need objektid üle protsentidest ma rääkisin, netolla koormused on normi piires. Et siis uued lisandunud on kergliiklustee, Padaorg, Viru-Nigula-Saeveski on aastal 22. Selle kohta tahaks ka küsida, et siin on hästi palju nagu järgmisesse aastasse planeeritud nagu toetuste arvelt neid summasid. Kas mingisugune fond või meede on kuskilt avanemas, kust on võimalik raha kaasata? See on meil läbi arutatud Raido ja Evega ja nii ta on paika pandud. Et Aseri inimesed ootavad ka pikki siin Rannu Aseri lõigu... See on olemas siin. Kus kohas? See on tabelis siin. Millist tabelis? Kas ei ole? Rannu Aseri lõik võiks olema. Ei ole ilmselt Aseri. Pigem on see kõrtsealuse Rannu läks, on õige. No kui nii võtta, kui minu Rannu Aseri lõik võiks sees olla. Rannu kõrtsealuse Aseri. Noh, kuule see näed eksis. See võiks ju sees olla. Laseme nüüd ettekandjal edasi minna. Ma ei tea, kus on. Nii, Kunda valla. On see sees siis? On, Raido. Lubage nüüd ettekandjal lõpuni rääkida, siis anname Raidole ka sõna ja Raido
ütleb selle kaasettekandja. Nii, siin ei ole. jah, et siis on kergliiklustee Kunda-Malla aastal 23, siis on Kunda ettevõtlusala projekteerimine, see on aastal siis 22 ja toetusega suur summa. Siis on Viru-Nigula kogukonnamaja, siin Kirikaia 2 energiatõhusus aastatel 22-23. Sinna saime ka positiivse otsuse peale, rahastuse otsuse. Ja siis jäätmejaam Aseri aastatel 23-24. Ja Aseri staadioni treenaaž jooksurada aastatel 22-23. No pigem võiks prioriteetsus olla see Aseri kõrtsumus kergliiklustee ja siis võiks staadionit treenaaži teha. No, seda jõuab võib-olla eelarve tegemisel. Aga seda Aseri kõrgliiklustee siin ei ole. Siis ma tahan küsida selle sotsiaalmaja kohta, see on siis... No, üks sai nüüd vahele, Kunda staadioni rekk ja siis tuleb jah sotsiaalmaja. See sai nüüd uuesti sisse. Et mis see 20 000 siis järgmisel aastal, 2 aastat on vahet ja siis on nagu plaanis hakata investeerima, et see tundub kummaline olema. Rahalised võimalused, ma arvan, ka panevad siin asja paika, et projekteerime ära ja vaatame, et summa on suur. Ja siis avanevad need toetusrahad ja siis saab hakata taotlema. No see võtab ka aega. Projekti sahtesse nagu projekteerida ei ole nagu küll 8 aastaks väga mõtteid. Tegevus eriti omanete puhul. Et see on minu poolt kõik. Raido, kas sa ütled lisaks midagi? Ei, selles mõttes, et meil oli neid objekte ju väga palju, need kõik väljahitamata kergliiklusteed ja me pidime hakkama mängima nende eeldatavate maksumustega, et oma finantseeringu otsas välja tulla. Nagu Maie varasemalt ütles, siis seda me muudame, seda tabelit kaasa arvatud, muudame ju praktiliselt iga aasta. Tegelikult ongi kohustus iga aasta üle vaadata. Et kui me saame riigi poolt täpsemalt teada, kuidas need kergliiklustee meetmed edasi kulgevad, siis me hakkame neid siia järjest rohkem sisse lisama, sest me teame täna, et Euroopa Liidu uue eelarveperioodil on ette nähtud kergliiklusteedeks päris korraliku summa, kui ma õigesti mäletan, äkki tuli 30 miljonit. Et esimeses järgus tuleb 5 miljonit, see pidi tegelikult tulema selle aasta sees see meede, aga tänase päevani pole tulnud ja vallavalitsuse nägemusel esimese prioriteedina on siis vähemalt taotlenud seda Vada-Org Viru-Nigula Saeveski kergliiklusteed. Ja kuna see oli kõige käekasutavam meede, mis meil täna teada on, siis selle me panime üle, me võtsime praegu sellise mõttega välja, et see valati siia sisse kuulus. Ja tuletame meelde, et selles eelnevas projektis, kus olid need kõik kergliiklusteed projekteeritud, seal oli ka etapid märgitud etapiviisiliselt tegemised. Nii, aga see on siis eelarvestrateegia ja arengukava juures tehtud muudatused ja on ka ette valmistatud otsuse eelnõu, mis tuleks volikogul kinnitada. On teisi ettepanekuid? Tahaks veel korra kommenteerida. Nii, palun. Üks asi, mis investeeringute tegemisel veel silma on see, et nagu meie kultuuriasutused on suures osas siin järgmist 4 aastat ilma suuremat investeeringut. Et siin ma vaatasin, et Viru-Nigula rahvamaja käesoleva aastal on midagi investeeritud, aga järgmisel 4 aastal ei ole nagu investeeringut. Tegelikult peaks kultuurile ka nagu raha investeerima. Eks tuleb valikuid teha, kumbad siis ees, kas me investeerime infrastruktuuridesse või investeerime hoonetesse. Tuleb kõike korraga ei saa, et siis tulebki... No, alati saab leida ju tasakaalu. Fikseerimisel ettepaneku protokollis ära. Kui tekib võimalus, siis loomulikult läheb ka rahvamajadele ja kultuurile raha. Nii, aga ettepanek on siis kinnitada otsuse või määruse eelnõu. Teisi ettepanekuid ei ole.
palun käega märku anda, kes on kinnitamise poolt. Siinpool. Koit, sina ei tõsta kätt? Ei tõsta. Ei tõsta. Nii, teistel on käsi püsti. 18 poolt. Kes on vastu? Üks on vastu. Üks on vastu. Keegi peab hoidma oleval. Viru-Nigula vallavolikogu kehtestab määruse Viru-Nigula valla arengukava ja eelarvestrateegia muutmine ja kinnitatakse siis lisa 1 ja lisa 2 ja tunnistatakse kehtetuks eelmised variantid arengukava ja eelarvestrateegia puhul. Määrus jõustub 3. päeval pärast Riigi Teatajas avaldamist. Aitäh! Neljas päevakorrapunkt. Viru-Nigula vallas garaažikomplekside peremehetuks tunnistamine. Kõigepealt siis Tammiku põik 2 ja palun Mari. Viru-Nigula vallas Kunda linnas Tammiku põik 2C garaažikompleksi peremehetuks tunnistamine. Sama garaažikompleks käis siis 29. aprillil siinsamas volikogus arutelul otsusega peremehetu vara hõivamise algatamine, millega siis volikogu algatas peremehetuks tunnistamisega. Võib-olla nii palju mälu värskenduseks öeldud, et kõigepealt siis garaaži omanike ühing Stop 2 üritas siis seda kõigepealt läbi hoonestusõiguse seaduse vormistada, aga kuna puudusid omandiõigust tõendavad dokumendid, siis tuli Maa-ametist kiri, et ei ole võimalik seada hoonestusõigust. Ning Viru-Nigula vallal jäi siis üle variant, et kõigepealt tunnistame siis hooned peremehetuks ja läbi peremehetuse siis vormistame hoone kõigepealt munitsipaalomandisse ja seejärel võõrandame siis garaaži ühingule Stop 2. Ja arvestades siis ütleme selle eeltooduga, seaduseid ei hakka siin eraldi ette lugema, nii palju veel lisaks ka veel, et vastavalt siis Vabariigi Valitsuse määrusele peremehetu ehitise hõivamise korra kinnitamine punktile 9, siis teade peremehetuks tunnistamise kohta siis rikkus ametlikes teadaannetes üleval 60 päeva ja selle kohta ei tulnud siis ühtegi vastuväidet. Arvestades siis eeltooduga tunnistada peremehetuks Viru-Nigula vallas Kunda linnas reformimata riigimaal asuv ehitis Tammiku põik 2C. Viru-Nigula vallavalitsusel teha riiklikus ehitisregistris paranduskanne ja kanna punktis 1 nimetatud ehitise omanikuks Viru-Nigula vald. Nii, kas on ettekandjale küsimusi? Koit, palun. Me oleme varasemalt ka neid peremehetuks tunnistanud ja valla omandisse võtnud ühesõnaga. Kas neid on müüdud juba kasutajatele või huvilistele? Ei ole. Praegu ei ole ühtegi garaaži, ei ole veel müüdud. Kõik on momendil on Viru-Nigula valla omandis. Sellega kaasab ka mingi kulu meile, ma ei tea, mingi elektrikulu või mingi... Teadaolevalt ei ole meil ühtegi kulu sellega seoses. Mingil hetkel peaks siis hakkama nüüd ka siis edasi müüma ju? Jah. Praegu ütleme, see protsess käibki, et millisel moel see edasi lüüa. See ongi praegu arutelu. Aga kas seal garaasidel on kasutajad olemas? Nendel garaasidel, millest praegu jutt on või? Need garaasid on päris heas korras ja nendel on kasutajad olemas. Siis saab vormistatud, siis saavad endale. Jaa, siis saab sellele Stop 2-le, nendel on ka juriidiline organisatsioon olemas, kellele võõrandada. Nendega on ütleme asi veel kõige lihtsam. Nii, need mõlemad eelnõud on ka komisjonides läbi käinud ja komisjonid on ka heaks kiitnud otsuse eelnõu ja saatnud volikogusse ja ka vallavalitsus on need vaadanud läbi ja saatnud volikogule kinnitamiseks.
kui küsimusi ei ole, siis on ettepanek kinnitada see otsuse eelnõu. On teisi ettepanekuid? Ei ole. Palun käega märku anda, kes on selle otsuse kinnitamise poolt. Nüüd on siin kõik. Ja siin on ka kõik. Kõik on poolt 19 poolt häält. Viru-Nigula vallavolikogu otsustab tunnistada peremehetuks Kunda linnas Tammiku põik 2C asuv ehitis. Viru-Nigula vallavalitsusel teha riiklikus ehitisregistris paranduskanne ja kanda punktis 1 nimetatud ehitise omanikuks Viru-Nigula vald. Otsus jõustub teatavaks tegemisest. Aitäh! Ja päevakorras on ka järgmine punkt sama teemaline. Lembitu tänav 4. Palun. Lembitu tänav 4 asub siis samasugune garaažiboks, vahe on selles, et koosneb tema 12 garaažiboksist ja on tunduvalt õnnetumusseisundis kui siis Tammiku põik 9C. Siin on küll teada need viimased kasutajad ja noh, aga on siin kasutusel bokse ja mõni boks on selline, et põõsas kasvab ukse eest läbi. Aga täpselt sama olukord on sama, et puuduvad omandiõigust tõendavad dokumendid, ei ole mitte mingil muul võimalik vormistada ja täpselt samamoodi tuvastab läbi peremehetuks tuvastamise protsessi. See esimene otsus siis hoone õibamise kohta käis siis läbi 30. juunil vallavolikogust peremehetu vara hõivamise algatamine. Ja protsess on täpselt samasugune, see siis avalikes teadaannetes või ametlikes teadaannetes 60 päeva üleval, selle kohta ei tulnud ühtegi protesti ega ettepanekut ja võttes siis aluseks seadused ja määrused tunnistada peremehetuks Viru-Nigula vallas Kunda linnas reformimata riigimaal asuv järgmine ehitis. Lembitu tänav 4. Viru-Nigula vallavalitsusel teha riiklikus ehitisregistris paranduskanne ja kanda punktis 1 nimetatud ehitise omanikuks Viru-Nigula vald. Kas on ettekandjale selle punkti kohta küsimusi? Ei ole. Sarnane otsus tuleb teha, et ettepanek on siis kinnitada otsuse eelnõu. On teisi ettepanekuid? Ei ole. Palun käega märku anda, kes on otsuse eelnõu kinnitamise poolt. Kõik 19 volikogu liiget. Aitäh! Viru-Nigula vallavolikogu otsustab tunnistada peremehetuks Kunda linnas järgmine ehitis, mis asub Lembitu tänav 4. Viru-Nigula vallavalitsusel teha riiklikus ehitisregistris paranduskanne ja kanda punktis 1 nimetatud ehitise omanikuks Viru-Nigula vald. Otsus jõustub teatavaks tegemisest. Aitäh! Järgmine päevakorrapunkt, revisjonikomisjoni esimehe ettepanek. Palun, annan sõna Kaido Kentemile. Ma olen see seletuskiri ette. Ja, kohe. Meil on siin 4 aastat on nagu möödas ja vallavanem on siis meil 4 aastat püsinud sama. Valda on siis nagu arendatud ja leidsin, et võiks kuidagi siis vallavanemat ka meeles pidada, keegi ei tea, kas tulevikus on see sama vallavanem meil või ei ole. Kuid minu nägemus pidivad see, et vallavanem suutis siis valitsuselt, mitte Riigikogust, kui oli vist 2018 aastas, ajada välja need katuserahad, millega siis sai meil vallas projekteeritud kõik korraga kergliiklusteed ära. Et vaevalt me oleksime oma eelarvest seda suutnud teha ja seda riigilt nagu selle poole toetuse üldiselt eraldi ei aeta. Et see siis oli tema
eks ta tänu sellele ta sai, et ta on pikka aega Isamaa liitlane olnud ja on ka Riigikogus olnud, eks ta teadis, kuidas neid asju seal ajada, et seda raha taga valda saab. Kindlasti on ka seal muid asju, mis ta on proovinud ajada, mida niisama riigilt nagu ei saa, et minu ettepanek oleks, et see eelnõu siia volikokku saata, et panna siis talle, minu ettepanek oleks, et 1 kuu töötasu talle maksta. Volikogu saab seda ainult otsustada, keegi teine seda otsustada ei saa. Ega ma muud nagu eriti ei ole. Nii, ettepanek on tehtud vallavanemale määrata lisakasu 1 kuupalga ulatuses. Koit, palun. Kaid on üle huvitav, et kui Maaselis vallavanemal on 1,6 miljonit toetust Taseri kooliremondiks teinud, siis esiteks mul umbusaldusavaldus. Ära võtta seda preemia. ei lähe teemast. Sina võiks selle ma tahan lihtsalt juhtida volikogu liikmete tähelepanu praegusele ajale, kui inimesed peavad elama kitsastes finantsides, et vallavanem saab ju küllalt korralikku palka oma töö eest, et meie poolt oleks soliidne, mitte mingisuguseid preemiaid kui praegu välja käia. Nii, veel, kas kellel nii, Margi palun? Et praegu sa ütled, ta on pikaajaline Isamaa liidu liiget, kui pikk see pikaajaline on? No Isamaas on minu teda olnud juba circa viimased 7 aastat. Ja see on pikka aeg. No ma arvan, et ta on poliitikas seal olnud ka reformi. Ta tunneb, et need poliitikuid väga hästi. Marge, kas sul on Marga, kõik on suhteline. Kas sul on ettepanek, Marge? Ei, kas ma pean ettepanek, eks ma küsin? Praegu ongi. Küsi. Et kui suurest summast me räägime, mis ta sisse või? 200 000. 200 000 eurot. Ma loen, et see on konkreetselt kergete projekteerimise jaoks. Ma küsin siis niimoodi, et kui palju Eve Ojala taotles seda valgustuse ja Raidil ette seda valgustuse toetusraha, et kas nemad siis ei vääriks nagu ikkagi ka preemia? Valla valitsus saab seda kõik otsustada, seda ei otsusta volikogu. Nii. On eelmine ettepanek, et igal juhul väga hästi ettepanek. Nii, on veel ettepanek? Ma ei kuulnud, mis sa ütlesid? Viimane lause, ma ei kuulnud. Ma toetan eelmine ettepanekut, et mitte maksta. Teine. Nii. Mina olen näiteks praegu täitsa poolt Kaidola, et 4 aastat on päris head tööd teinud vallavanem, et me erasektoris täpselt samamoodi ju maksame preemiaid mingi töö tehtud tööaja eest. Ja minu meelest on päris õiglane, et meil teda ju premeerida, et me ei tea, mis teised arvavad. Palun. Jah, ma oleksin nõus, kui see asi oleks seotud vallavanema poolt tehtud hea ja tulemusliku tööga 4 aasta jooksul. Aga see siin minu jaoks, eriti olukorras, kus selle on esitanud revisjonikomisjoni esimees, võib olla natuke korruptsioonimaiguline ja enne kui need asjad on läbi vaadatud, ma selle otsuse poolt ei saa hääletada. Selle korruptsiooni ohtu ma siin küll ei näe, sellepärast et see on tehtud 4 aasta jooksul, 200 000 on tulnud valda, projekt on olemas, kõik on tehtud ja me ei otsusta siin ainuisikuliselt, me otsustame volikogu koosseisuga, nii et ma ei näe siin korruptsiooni ohtu. See on minu arvamus. Nii, on veel midagi lisada? Ei ole. Siis Kaido Kentemi ettepanek
lisatasuks kuupalga ulatuses. Teine ettepanek oli mitte maksta, on nii jah? Tuginedes praegusele olukorda. Nii, mitte maksta. Panen esimese ettepaneku hääletusele. Kes, palun käärmärk anda, kes on selle poolt, et määrata vallavanemale lisatasu 1 kuupalga ulatuses. Palun käsi püsti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 poolt häält. Kes on vastu? 1, 2, 3, 4. Kes ei hääletanud? 1 hääl puudu. Kes on erapooletu? 1 on erapooletu. Nüüd läksid ka. Kas Koit tahate oma ettepanekut hääletada? Ei taha, ei soovi. Siis Viru-Nigula vallavolikogu otsustab määrata vallavanemale lisatasu 1 kuupalga ulatuses. Otsus jõustub teatavaks tegemisest. Aitäh. Nii, järgmine punkt, informatsioon, kus annan sõna Raidule, kes räägib meile IKI taotlusvoorust osalemise võimalustest. Laudan isegi minu jaoks suudab istuda. Aga tänapäeval ongi need töölauad ju sellised, et inimesed saavad püsti. Võimalik tema mugav. Ei. Jaa, mul on endal olemas. Ei, ma ei hakka näitama. Lihtsalt jätan endale selle siia ette. Et ma üritan teha võimalikult kiiresti, aga mul on rohkem kui üks teema. Et see KIK-i taotlusvoor on esimene, aga siis mul on mõned teised teemad ka veel. Et Keskkonnainvesteeringute Keskus siis keskusel on olemas üks meede, millega on siis võimalik omavalitsustel taotleda toetust siis biolaguneva jäätme konteinerite ja kompostrite soetamiseks. See on siis mõeldud kõikidele nendele inimestele, kes on siis liitunud selle kohustusliku jäätmeveoga. Meie vallas on neid siis täna 1259 majapidamist. Seal on siis kõik nii korterelamud kui individuaalelamud. Ja nendest 1259-st on siis 48 tükki täna liitunud siis selle osaga, mis puudutab siis seda biojäätmete üleandmist. Ehk et meil on siis 1211 sellist majapidamist, kes täna biolagunevaid jäätmeid ei anna. Ja kuna riik on selle prügimajandusega praegusel hetkel suuresti hädas, siis nad nägid seda variandina, et hakata siis läbi omavalitsuste pakkuma siis kas siis tasuta või mõõduka tasu eest konteinerid. Nüüd see skeem on nüüd siis põhimõtteliselt selline, et maksimaalne toetus on 200 000 eurot ühe omavalitsuse või ühe taotleja kohta ja kogu meetme maht on siis 1,44 miljonit üle riigi siis. Ja meil on nüüd plaan selline, et kuna me täpselt ei tea, kui paljud inimesed on nagu valmis sellega tegelema, siis järgmise nädala esmaspäevast me paneme üles valla kodulehel küsitluse, kus me siis küsime, kas inimesed on valmis selle biolaguneva jäätmega tegelema ja kas nad on nõus ise maksma selle nii-öelda oma finantseeringu osa või soovivad nad neid asju tasuta saada. Sealt me saame mingisuguse arvu inimesi või majapidamisi, kellega meil oleks võimalik seda taotlust siis sisse anda. Nüüd täna volikogus ma sooviksin teie käest arvamust
et kas me peaksime selle asjaga edasi minema, sest põhjus on selles, et 1. novembriks on vaja taotlus ära esitada, aga kuna meil on täna viimane volikogu istung ja järgmine selline korrapärane volikogu istung on jumal teab millal, sest et valimised panevad siia oma pitseri, et siis ma täna teie käest küsiksin seda arvamust, kas me selle taotluse sinna teeme või ei tee. Nüüd ma räägin natuke nende taotluste hindamisest, et taotlusi hinnatakse siis põhimõtteliselt 2 kriteeriumi alusel. Et esiteks siis on see, et pool hindepunktidest annab see, kas sa võtad või kas sa taotled siis nii kompostreid kui ka seda bioloogiline jäätme konteinereid või sa taotled ühte neist. Ehk kui sa taotled mõlemad, siis sa saad rohkem punkte, kui sa taotled ühte neist, siis saad vähem punkte. Ja teine 50% kogu sellest hindest annab siis oma finantseeringu määr, ehk mida suurem on sinu oma finantseeringu määr, seda rohkem sa saad punkte, mida vähem sa ise oled nõus panustama, seda vähem sa saad punkte. Ehk maksimaalselt antakse välja siis 5+5 punkti, selle oma finantseeringu jagunemine on siis niimoodi, et 3 punkti sa saad selle eest, kui su oma finantseeringu määr on, ma alustan siis natuke väiksemast. 1 punkti saad siis, kui sul on 10%, 2 punkti saad siis, kui on vahemikus 11–15%, 3 punkti saad siis, kui on 16–20%, 4 punkti, kui on 21–25% ja kui sa paned 26% või enam, saad 5 punkti, ehk selle hindamiskriteeriumi maksimumpunkti. Et tegime kiire kalkulatsiooni, mis see meie jaoks siis tähendaks. See oleks siis nii, et kui me võtaksime maksimaalse ehk kõik need 1211 tarbimiskohta, mis meil on, ja võtaksime kõikidele, võtaksime nii kompostrid kui need prügi või need bioloogiline jäätmete konteinerid, siis see projekt meie puhul läheks maksma 94 500 eurot. Arvestades tänast hinda. See on võetud lihtsalt praegu keskkonnateenuste hinnakirjast, meil nii oleks vaja hange teha, siis tõenäoliselt saaks odavalt. Aga võtame praegu lihtsalt jämedalt. Et 94 500 eurot ja sellest siis oma finantseeringu vahemik oleks siis kas 9450 või kuni 24 550. Ehk see sõltub siis sellest, kui palju me oleme siin nõus nagu ise panema. Et aga see on nagu maksimum, see on nagu täiesti maksimum, meil rohkem majapidamisi siis enam ei oleks katmata ka. Selge on see, et see nii optimistlikult läbi ei lähe tõenäoliselt, et circa võiks eeldada, et see võib jääda sinna kuskile poole kanti. 40–50% võiks olla huvitatud sellest. Eriti kui me oleksime valmis selle valla poolt ise kinni maksma selle oma finantseeringu. Et jah, siis sealt summa läheb poole väiksem. Mis see kaasa toob? Kui me sellest osa võtame, kui me selle raha toetusena saame, siis kui oma finantseeringu maksab kinni omavalitsus, siis jääb see omavalitsuse nii-öelda bilanssi ja omavalitsus annab selle siis nii-öelda tasuta siis sellele isikule kasutada kohustusega 3 aastat siis seda teenust tarbida. Ehk 3 aastat peab ta siis komposteerima ja 3 aastat on ta kohustatud siis bioloogiline jäätmeid täna siis keskkonnateenustele üle andma. Keskkonnateenused siis täna 140 liitrise konteinerid ühenduse eest küsib 22 senti. Ehk mis on nagu olematu raha praktiliselt, olgem ausad. Ja samal ajal see aitaks väga palju vähendada meie segaolmejäätme koguseid. Et ta selles mõttes on õige eesmärgi nimel tehtav meede. Vot, et ega mul selle teema kohta tegelikult rohkem ei olegi midagi öelda. Kui te tahate küsida ja ma oskan teile vastata, siis ma meelega seda teeksin. Ma tahaksin saada volikogu käest täna seda, kas minna edasi sellega. Ja kui läheme, siis palun levitage sõna, et see küsitlus läheb välja esmaspäevale, et siis kõik, kes on vähegi soovivad, siis kindlasti reageerida sellele ja see ankeet ära teha. Koid, palun.
ma arvan, et mõistlik oleks saata see korteriühistu esimeestele, kes siis saaksid oma majades seda infot nagu levitada, et tõenäoliselt kõige suurem klient võiks sellel olla just selline kortermajadena. See, kes elab kuskil maal, komposteerib kuskil oma aiamaal selle biolaguneva ära, et tema tõenäoliselt ei taha seda. Paljudel kortermajadel on ju. Ma alguses ütlesin, siis 48 korteriühistut tegelikult täna juba annab biolagunevaid jäätmeid üle valla, 38. Et see on meil jäätmehaldus, mul seeskiri vist oli see õige dokument, kus on välja toodud siis, et juhul kui ta kasutab juba 4,5 kandist seda segaolmejätme mahutit, siis ta on kohustatud tellima ka biolaguneva selle konteineri. Kuule, kas küsimus on selles, et kas ühistud saavad ka kompostreid? Kas minu teada ei olnud seal niimoodi, et ühistud ei saa kompostreid, nemad saavad ainult jäätmemahutit ja eraisikutele antakse kompostreid ja toetada? Seal ei ole selles mõttes, meetme mõttes ei ole vahet. Et meetmes sa saad selle esimese hindamiskriteeriumi juures, sa saad maksimaalsed punktid ka siis, kui sa tellid 1200 seda biolagunevat konteinerit ja ühe kompostri. Siis on see nõue täidetud. See nii absurdne, kui see ka ei tundu, siis tegelikult on see täidetud. Seda ma täna just küsisin Eme käest küll. Et täpselt nii idiootne. See ongi tegelikult. Et aga selles mõttes, et korteriühistutel, enamustel tegelikult on täna biolagunevad jäätmete konteineri olemas, nende jaoks sisuliselt ei muutu mitte midagi. Nende jaoks see meede ei anna sisuliselt mitte midagi. Need, kes kasutavad vähemalt 4,5 kandist seda segaolmejätme konteinerit. Need, kes kasutavad väiksemalt, nendel seda kohustust meie jäätmehoiukava või selle eeskirja järgi ei ole. Nemad võivad võtta selle nüüd või siis mis iganes nüüd. Aga ütleme, see kompostrit on ju väiksemalt ka olemas, ei pea olema kindlasti 420. Ei, neid see on kuni 420. Ma vaatasin valesti. Et need on lihtsalt meetmist välja toodud numbrid. Ja või võtta väiksem 2 nafta vaatame. No nii, vallavalitsus soovib neid siis nõusolekut edasi toimetamisel. Küsimus on selles, et kui inimesel on omavalitsuses, tal on mitmes kohas kinnistud ja ta tahab mitmesse kohta erinevatesse kohtadesse saab seda taotleda. Mitmes kohas. Ma nii täpselt ei tea, minu teada tal ei ole mitmes kohas lepingut. Kuidas võiks olla, kui sul on mitu eramaja mitmes kohas, siis sul on kohustus, on sul leping, jäätelööping igal pool. Okei, siis sa natukene ise maksad nagu üle, selles mõttes, et sa tegelikult ju võiksid ainult ühe maja pidamise peale võtta, kus ühes majas elad. Ei, siia jäätmeleping on tehtud näiteks, kui sul on aiamaa ja korter, siis on üks jäätmeleping. Ei ole. Kahte kohta, Heiko tegi need lepingud ju. Ma ei tea, üks kool on mitu lepingu. Erinevas punktide järgi peaks leping. Meie lähtume numbrist, mis on 1259, nii palju kui meil neid jäätmepäevalepinguid on. Ma ei oska täna öelda, kui palju seal on ühe isiku dubleerivaid lepinguid, ma ei oska seda öelda. Me lähtume sellest numbrist ja me selle pealt vaatame, kuidas see küsimused välja tuleb. Nii, on veel küsimusi? Kui tihti seda tühjendatakse? Seda peab vaatama seda eeskirjast, ma ei peast ei tea, kui üks kord 2 nädala tagant üks kord 6 on miinimum. Segaolmejäätmel on iga 4 nädala tagant on minimaalne. Biolaguneval oli minu meelest see väiksem. Sest ega peab arvestama, et tegemist on roiskuva asjaga. Meie maksime iga nädal tüüritakse, mis siis seal ei ole? Kas sul oli midagi? Sul oli käsi püsti, kas tahaks seda küsida? Jaa, tähendab, ma saan aru, et ongi need komposterid ja siis need konteinerid ühesõnaga, neid ostetakse. Et näiteks küladesse käib see jäätmevedaja 1 kord kuus ainult tihedamini, lihtsalt ei tule, ma olen küsinud seda.
et ma ei tea, kuidas see kohustus on tuleb. Kuidas see asi seal selles konteineris suvel elab 30 päeva nagu? Sellega ei ole midagi teha, nemad jäätmevedaja peab olema sellega arvestanud, sest et tema on oma pakkumise teinud selle järgi, nagu meie jäätmehoolduse eeskiri ette näeb. Ja seal minu meelest oli meil biolagunevatel jäätmetel oli see intervall, minimaalne intervall oli minust 2 nädala tagant. See ei oma tähtsust, kas sa elad maal või elad sa linnalises keskkonnas, mitte mingit vahet. Faktor peab olema sellega arvestatud. Ja ega jäätmevedaja peab tühjendatud 2 korda kuus, siis ütlesid ära, algusest on tahtnud üldse 3 nädala see. Ei ole. Nad on kohustused, käib. Ei ega meil oli näiteks sama keskkonnateenused ei tahte paberijäätmet iga 2 nädala tühjendada, vanasti meil oli kuu. Ja midagi tegid oma ringi niimoodi, siis oled õigusse, kas iga nädal tühjendada. Need on juba väga üliasjalikult selle asjaga küsimus oli selles, et kas volikogu on nõus, et vallavalitsus hakkab taotlust ette valmistama. Kõigepealt siis tuleb küsitlus esmaspäevast, saab teada, kui palju neid on, tahteid on ja siis hakkab taotlust ette valmistama. Kas volikogu liikmed on sellega nõus? Paneme protokollis kirja, et volikogu liikmed on nõus, keegi vastu ei ole. Nii, kas sa nõuad hääletamist? Nii, kui Karje nõudis hääletamist, palun praegu märku anda, kes on selle poolt, et volikogu, vallavalitsus, vabandust. Äkki viimast korda hääletame? Ja tõste käsi püsti, kes on nõus andma vallavalitsusele nõus olema. Viimast korda äkki hääletame. Tehke milti ka siis. Allar te milti. Nii, enamus. Suur enamus. See jõuab. Selge, ma tuletan siis korra meelde, et esmaspäevast valla kodulehele läheb küsitlus ülesse, tähtaeg on 5. oktoober tähtaeg ja peale seda võtame statistika kokku ja kui te soovite, võite selle statistika saata siis kõikidele volikogu liikmetele, et te näeksite, kui palju meil siis tegelikult neid huvitatuid on. Sobib? Nii, läheme siis edasi, kui te veel lubate mul rääkida. Tähelepanu, järgmine punkt või teada. Et ma lihtsalt info korras räägin mõned asjad üle, et mine tea, millal teid jälle näeb. Eelmisel volikogul oli teema seotud siis Aseri terviserajaga ja sellega seonduvad kulud, kuidas on kaetud, mismoodi. Ja tänaseks ma sain siis viimased andmed. Ühesõnaga, terviserada, mis Aseris... Segan veel korra vahele. Juba kena oleks kui vallavanem isiklikult oleks tulnud ja sellest rääkinud meile, aga ta mingil põhjusel jälle ei osale. Vallavanem on Moldaavias. Ta ei saa täna, ta sõidab. Kes siis räägib? Mul oleks lihtsalt meeldinud rohkem. Nii, palun mitte segada vahele praegu. Ja vabandust. Ühesõnaga, terviserada siis, mis Koolimetsa kinnistule rajatakse, osaliselt juba rajatud, et seda siis rahastatakse täna metsamüügist tuleva raha arvelt. Ehk sisuliselt tehakse täna tasaarveldust metsamüügist saadud tuluga ja raja ehitamiseks mineva kuluga. Võtsin, see oli sain info käest andmed selle kohta, kui palju on tulnud ja kui palju on läinud. Et haket Koolimetsa ja Nurmetänav 4 kinnistu eest peaks tulema circa 17,500 eurot, millest me oleme juba ütleme siis saanud, mis on noteeritud, on 15,500. Kuskil 2000 euro eest on veel haket seal aleviku vahel olemas. Ümarpalki on siis saada siis 32,500 eurot
ja sellest on akteeritud siis 12,5 tuhat eurot. Ehk tulupool kokku 50 000 eurot. Kulupool tuleb maha arvestada nüüd selle metsa raiumisega seotud kulud, mis on siis 12,5 tuhat eurot. Rajale on läinud 49 821 eurot ehk siis ligemale 50 000 eurot ehk kokku siis 62 321 eurot. Vahe on siis 12 321 eurot, mis on täna miinuses. Ehk vald peab selle rajale peale maksma. Nüüd 12 300 eurot natuke peale kaetakse siis täna jäätmekäitluse eelarverea. Edasi on plaanis siis sinna sellele terviserajale paigaldada siis rajavalgustus. Selleks me siis peame vahendite osas siis läbirääkimisi täna Enefit Greeniga, kes siis omab neid tuuleparke nii Aseris kui Viru-Nigulas kui ka seal Mundaküllal Ojakülas. Et me oleme nendega põgusalt rääkinud. Meie soov oleks siis selline, et nemad projekteeriksid tänavalgustuse oma kulu ja kirjadega ja ehitustööde finantseerimine siis võiks välja näha nii, et Enefit Green maksab mingi osa ehitusest, vallavalitsus maksaks mingi osa ja mingi osa tuleks siis toetusgrupist ehk see on siis MTÜ, kellele või kuhu arvele siis tuuleenergia tootja iga megavatt-tunni pealt maksab 32 senti kassasse. Ehk oleks niisugune kolmepoolne finantseerimine. Taotlejaks võiks siis olla üks Aseri piirkonnas tegutsev MTÜ seotud spordiga, eks me siis vaatame. Et igale osapoolele võiks siis jääda kuskil kolmandik rahaliselt katta. Selle valgustuse ehitustööd umbes maksavad 45 000 eurot ehk siis circa kuskil 15 000 eurot nii-öelda osapoole kohta. Et selline on nagu selline plaan, mida sellega edasi teha. Aga ma ütlen, me oleme alles selle Enefit Greeniga alles nii-öelda läbirääkimise alustanud selles osas, et vaatame, kuidas see asi läheb. Koid, palun. Tänan, Raido. Kas arvad, et üks omavalitsus peakski tegelema mingi vahetuskaubaga, et sportid sulle, kurgid mulle? Ütleme, et on paremaid variante, jah. Ja eelarvestrateegias sa räägid 45 000 mingist valgustuse investeeringust. Strateegias me selle kohta rida ei näinud. Arengukavas ei ole ka selle kohta ühtegi rida. Ehitusregistris selle raja kohta pole ühtegi dokumenti. Ja nii edasi, nii edasi. Et vallavalitsus peaks olema nagu ikkagi see asutus, kes näitab eeskuju. Ajab asju korrektselt, projekteerib, teeb projektid, võtab ehitusload välja, väljastab ehitusload, korraldab hanked ja siis ehitab. Ja lähtub ka arengudokumentidest, nagu eelarvestrateegia, arengukava ja nii edasi. Et sellepärast ma tahtsingi, et härra Valbaum oleks olnud täna ise siin rääkinud, kuidas ta oma asju ajab. Et tegelikult Raido räägib, aga tegelikult see idee nüüd olnud meie vallavanema poolt. Aga me vallavanema nüüd andsime preeglatubi töö eest. Sellest andsime tööd, et ta ei... Palun, jätkame praegu, kuna vallavanema kohal ei ole võid, siis jätkame praegu selle juttu. Käitumine ei ole korrektne. Selja taga ei ole ilus rääkida. Ja, palun, et ta ei saanud siia tulla täna. Ma nagu tahaks omalt poolt lisada. Ma õigesti aru sain, et siin see rahastuspool ei ole kõik 100% kindel, see valgustus ja kõik muud sellised asjad, et kui asjad ei ole kindlad, me saab seda eelarve strateegiasse kirjutada. Et aeg-ajalt on selliseid olukordi ja kohaliku omavalitsuse rahastus on selline asi, et me praegu võiksime 4 aasta strateegia vastu, aga me tegelikult teame 4 kuu pärast toimuda. Ja eks selliste asjadega on ka täpselt niimoodi, et see rahastusvõimalused saabuvad siis, kui me oleme selle strateegia vastu võtnud ja ma ei ole juba ehituslubasid juba varsti 20 aastat välja andnud.
et ma ei oska nüüd öelda, kas kui me kuskil mingid puud raiume ja paneme siis puiduahvet, et kas me peame nagu siis selle kohta nagu ehitusloa võtma, et ärme nüüd nii bürokraatlikult ka suhtu selle. Alar Orman, kas Kunda ranna laudteele anti ehitusluba välja? Kuule, äkki kuulab mind ära. Et pärast on nii, et muutume nii bürokraatlikuks, et lõpuks paberid on kõik korras, aga tegusid ei ole. Et meie koosseis on nüüd siin viimast korda, aga ma tahaks ka näha neid inimesi, kes tulevikus nagu valda juhivad, et lisaks paberitel oleks ka nagu reaalsed nagu teod. Ma olen sinuga selles suhtes nõus, et jah, kui seadus nõuab, siis tuleb nagu seda seadust samamoodi ka täita, aga seadus saab lugeda nagu kahte viisi, et seadus saab lugeda nii, et tuues seda ettekäändeks, miks asjad tegemata jätta, ja seadus saab ka kasutada selleks, et asjad nagu tehtud saaks. See on minu lühikene selline kokkuvõte sellele. Alar Orman, mina olen Rünnaku vallavolikogu liige, minu käest keegi ei küsinud, kas ma olen selle terviseraja rajamisega nõus või ei ole. Kas sinu käest küsiti seda? Kas me hääletasime, arutasime seda siin kuskil? Ma korra teile juba eelmine kord ma täpselt samale küsimusele tegelikult vastasin, et Jelena käis siin poole peal siin sisse, siis mina meenutan seda, et ma ei mäleta millises komisjonis, aga me oleme seda metsa raiumisega koos, me oleme selle terviseraja rajamist arutanud ja kas see oli vist meil koos majanduskomisjoniga, oli eelarve ja majanduskomisjon või oli areng, ma täpselt ei mäleta, aga meil on see teema komisjonidest läbi käinud ja võib-olla ka volikogu siin teema, nii et kes on nagu komisjonides osalenud, nendel ei ole see teema nagu uus. Sellest see ujutatud eelarvekomisjoni esimehe kohta kohatu ei ole, et seadused on soovituslikud ja vaatame, pigistame silma kinni ja hästi kummaline. Mulla milline seadus nõuab metsa arendamisel ehitusluba saab. Milline seadus nõuab? Praegu raja. Metsas ei keela sul keegi teha. Miks sa tahad öelda, et RMK küsib iga metsa tee peal jätame selle vaidluse praegu ära. Allar, palun. Kuna kõik looguli minu suhtes, siis mina sellist asja ei öelnud, mida sina praegu mainisid. Nii, lõpetame nüüd vaidluse ja Raidule edasi sõna, palun. Ma Koideli vastan, et Kunda ranna laudteel on välistatud ehitusluba. Jah, aasta hiljem pärast seda, kui ta valmis sai. 2020. Aga 19 ehitati. Nii, kas on? Siis tahtsin informeerida järgmisest nädalast, siis alustatakse Kunda kalmistu tee kerglikuste ehitustöödega, hakatakse teeküna lahti kaevama, välja kaevama. Et teid siis teostab siis terve ehitus ehk samane ettevõte, kes rekonstrueeris seal Aseris Kordoni tänava selle lõigu ja siin Pürnikulas selle uue tänava lõigu. Et sama ettevõte tuleb tegema ja tööde tähtaeg on siis 9. november. Et siis peaks olema asfalteeritud. Ja tänavavalgustuse hange oli meil eraldi, selle võitis Connecto Eesti aktsiaselts, kes ehitas ka Kunda linna tänavavalgustusvõrgu suures osas ja nendega nüüd on see lugu, et nad teevad need kaevamistööd ära ja paigaldavad need kannud maasse, aga valgustite tarne tõenäoliselt nihkub järgmise aasta jaanuarisse, nii et jaanuari lõpp on nendel tähtaeg, mil peab olema kõik see asi valmis. Et püsime eelarves selles mõttes, et tee-ehitus läks natuke alla 200 000 koos käibemaksuga ja tänavavalgustus 60 natukene peale koos käibemaksuga. Et selles osas raha taha meil see projekt praegusel hetkel ei jää. Nüüd täna alustati siis Kunda Ühisgümnaasiumis soojatrassi leket likvideerima. Et see ettevõte, kes meil Aseris rekonstrueeris soojatorustikke, nüüd on kolinud oma asjad Kundasse. Et täna avasid põranda ja imet soojatorustikud on asbestiga kaetud. Ja tähendab meile siis seda, et nemad seda tööd sellisel kujul jätkata hetkel ei saa.
tuleb spetsiaalsed ettevõtted, kes selle aspekti eemaldamisega tohivad tegeleda, tulevad, hakkavad neid siis lahti võtma, et see tähtaeg oli 3. oktoober, mil pidi olema valmis. Tegelikkuses ei saa selle tähtajaga tõenäoliselt see asi valmis, et see tõenäoliselt nihkub edasi, jah. See maja on külm siis küll? Maja on külm täna. Kasutatakse puureid, elektroradiaatorid nii palju, kui neid on. Kelle see trass on, Adveni oma või valla oma? Valla oma, see on maja sees. Ja selle maksumus siis täna teadaolevalt enne kui me teadsime, et see on asbestiga kaetud, oli siis 18 500 eurot ja selle me siis finantseerisime valla reservfondist 16. septembril toimunud vallavalitsuse istungil, kandsime selle vahendid siis kooli eelarvesse, aga täna tuleb siis tõdeda, et tõenäoliselt see läheb natukene kallimaks. Oota, te vahetate siis kogu torustiku välja? Majja sisse tuleb torustikku kuni soojasalmeni. Ajutiselt ei saa siis teha midagi selle ajutiselt selles mõttes, no võib-olla saaks toru maa peale jätta, et aga samal ajal sul on vaja tööd teha ja kuna see on nagu põranda peal, me räägime, see tuli alles täna välja, homme ma lähen nendega nagu kokku saama ja siis me vaatame, kuidas on võimalik midagi teha. Et kuna see jääb nagu nii venima, kuniks on võimalik saada see ettevõte, kes asbestiga tohib tegeleda, et siis samal ajal võiks selle nii-öelda ajutise ühenduse sinna teha, aga see vajab nagu läbirääkimist Adveniga ka. Aga seda me teeme homme, et selline lugu sellega. Siis osad on kuulnud komisjonis, kuskil ma vist rääkisin ka, et puuetega inimeste kodukohandused, mis on mõeldud siis nende nii-öelda vannide väljatõmbumiseks ja dušidega asendamiseks, et see projekt hakkab meil läbi saama. Tänavu aasta oli meil siin 4 objekti, kus siis tehti pesuruumid ja WC-d korda 3 tükki. Ütleme, 1 on valmis, 2 tükki saavad homme valmis ja 4. alustatakse esmaspäevast. Projekti tähtaeg tegelikult septembri lõpp, selleks ajaks ei jõua ja me taotleme pikendust oktoobri lõpuks ehk 2 nädalat läheb umbes ühe keskmise suuruse vannitoa ümbertegemine võtab aega ja selle projekti kogumaksumus siis kõigi 4 objekti peale kokku oli meil 23 500 eurot, millest siis 10 600 saime toetust. Ja siis üks teema veel, millest ma lihtsalt tahtsin ülevaate anda, et praegu kuum teema, et riik ei ole suutnud oma vaktsineerimiskavast või seatud eesmärke täita, et sellel taustal siis võtsin välja valla statistika, mis meile siis Lääne-Viru maakonna vaktsineerimise koordinaator meile saadab. See pärineb küll 19. septembri seisuga ehk 4 päeva tagasi. Et meil on siis, ja räägime ainult siis sellest, kes on saanud vähemalt üks doos. Et see ei tähenda, et me kõik on vaktsineeritud, aga kes on vähemalt 1 doosi saanud. Et meie valla siis üldine protsent on 63,33, ehk natuke on veel puudu. Ja maakonnas oleme siis tagantpoolt teised, ehk meist siis Kepemaa on veel Tapa vallal, kellel on siis 61,61%. Ja parim meie maakonnas on siis Aidala, kes on siis 72,75, nemad on oma lävendi nagu üle saanud. Ja mis huvitavat veel sellest statistikast tuleb välja, et kõige madalam osakaal üldse vanusegruppidest on meil minuealised ehk 30–39 ja seal on siis vaktsineerituid napilt alla 51%, ehk et iga teine minuvanune kõnnib täna ilma esimese doosita. Õnneks sina oled vaktsineeritud. Ja mina olen vaktsineeritud. Ja volikogu liikmed on ka veel vaktsineeritud, nii et kõik. Ja kõrgem vaktsineeritud. Ja kõige kõrgem protsent on siis meil vanusegrupis 70–79, seal on üle 70% täis, 71,5%. Et alla 60% on meil siis 1 doosi saanud inimesed vanuses 18–49.
tegelikult niisugune väga suur tööjõumuskel meie vallas on tegelikult 60% peal. See on ikka tegelikult on mädi värk. Jah. Võib küsida selle huvitav statistika, aga mis võib see põhjus olla, et see arv on selline, et ma nagu oletuslikult küsin, et meil siin on üks aktiivne volikogu liige Jelena, kes on tegelikult väga suure panuse andnud selleks, et inimesed saavad nagu vaktsineeritud, aga kas üks põhjus võib olla ikkagi see, et meil see perearsti võrgustik ja ei ole jagatud perearstidele siis neid vaktsiine, et inimestel ei ole lihtsalt kätte saada, et tõenäoliselt ei ole see mingi tahte küsimus. Ma ei tahaks öelda, et see selle taga tegelikult on, et ma tean, et perearst, kes Viruni külas tegutseb, tema ja õde eriti, tema nagu näeb meeletult vaeva sellega, et saaks võimalikult palju ära vaktsineeritud ja promob seda igal võimalikus moel. Ja vaktsiini kättesaadavus on selles, mis ei ole meie piirkonnas probleem, ei ole Eestis probleem. Aga ma küsin lihtsalt sellepärast, et see on nüüd, aga alguses ju perearstidel olid Tallinnas, Tartus ja meie perearstid ei saanud seda vaktsiini. Tükk aega ja mitu. Ma ei oska öelda, Jelena tõenäoliselt oskaks selle kindlasti parem vastata, mul neid andmeid väga palju ei ole. Ja siis üks teine teema veel, et see kuum teema nii-öelda vaktsineerimise puhul ehk, et kas ja kuidas vaktsineerida alla 18-aastasi lapsi, noori. Et siis selle statistika on siis selline, et 12–15-aastase lapsi on siis 38,5% vaktsineeritud esimese vaktsiiniga või ühe doosiga ja vanuses 16–17 on siis natuke parem, 40,6. Ja statistika räägib ka seda, et kuni 60 eluaastani on siis rohkem vaktsineeritud naisi ja üle 60 siis on jällegi mehi. Et ma ei tea, millest see siis täpselt tingitud on, aga nii palju vaktsineerimisest, et on veel minna. Kas on tahate veel midagi küsimusi Raidole? Ei ole. Tänan Raido põhjaliku ülevaate eest. Lubage mul jätkata vana traditsiooni, kuna sellel aastal on erandlik aasta, et me ei saa aasta lõpuni kõik koos olla, siis ma annan mõnele volikogu liikmele Silvia Kingi ette ära. Palun. Kristjan. Ja Raivo, olin. Palju õnne teile kõigile. Ma loodan, et ma nüüd olen kõik sünnipäevad meelest pidanud. Tõsku käsi, kes pole saanud. Kõik on saanud, väga hea. Kõik on saanud sünnipäeva. Täna on siis meil viimane selle koosseisu volikogu istung ja mul oleks ettepanek teha ühispilt. Olete nõus? Olete kindlasti. Aga ma tänan teid kõiki selle 4 aasta jooksul tehtud töö eest, mida te olete volikogus teinud, komisjonides samuti oma panuse andnud ja ega ma ei hakka põhjaliku analüüsi tegema, igaüks teist teab, kuidas, mida ja mismoodi ta selle volikogule oma panuse on andnud, aga kas või väike, suur, see on igaühe panus terve valla arengusse. Nii et suur tänu teile kõigile ja tulevad valimised. Jõudu kõikidele, kes valimistel osalevad ja edu!
nii, ja siis teeme pildi ära, ma arvan, et me teeme seal, ma panen selle kinni, siis tuleb meil see Viru-Nigula silt sinna. Siis pikemalt on ees.